pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya ti kunam, Lenny, bakit? Agbakasyon ni nanang mo dito lugar tayo? Juan Carlos Lakay, isu ti imbaga na itay imawag. Kailiw na kano ti apo ko na. Ay nawaw. Oh, ada ka di parikot Lakay? Kung may kanumot agbakasyon ni nanang, tawan ti kadwa na ijabalay, bakit? Di ngarod kaya ti mapan iti ayan damanang. Awan parikot iti dayta Lakay. Adamot bakan ti akwarto pagturugan da. Tapno makapagbanding met adag iti agabalayan. Nabayag met na panawan sipod na udi ang nagkita da. Nga malagip mo ka diti saan daan nagkinaawatan iti, bakit? Manumat atawanan tinapalabas. Napakawandamat siguro ti tunggal may sa Lakay. Ay, kaano kay ngagbiyahe ni nanang mo? Inton Lunis to kano. Sige, ibagak ka ni nanang tainton Lunis tumat ngagbiyahe. Tapno maminsan laang ngagpasentro ka. Anyate ko na ni nanang. Adda ka di iti paradaan, Lenny, bakit? Asidag ka numatan Lakay. Agrubata nga roden. Gumatang kanto inti basida Anya si dati kahit mo, bakit? Karnilatan. Netalaan? Wan, nayunam tadadanan nga kadwa tayo. Numabalin, 3 kilo ababoy tigatangam. Sige. Agrubata nga roden. Na dapat ipagatang mo, itext ka lata. Ay, unay kalaki, di mo tunlay ni anak ko. Oh, apay ka din nanang. Ada ka di parikot? Apay mo't adi mo imbagbaga nga agbakasyon gayam dito'y day taabebang. Nasaya at kit di tapno makapagbanding kayo mat nga agabalayan nanang. Kasano ang ma-enjoy ko ti bakasyon ko? Nuro pa day taabebang ti makitkita. Apay, di mo kailiw ni abalayan mo, nanang. Puwat, saan apulos? Ay, wow. Aging gasamot itakit nasakit tinakam mo kwa na, nanang. Ay, wan! Jak malipatan tinasakit abalikas day ta akatugangam kanyak idi anak ko. Managuyaw tumag. Nabayagan day jay. Ngam di yung pa'y lagayam na lipatan? Kano agburok ti darak numakit-kitak ti panagro-pro pa day ta tao. No amok lang agbakasyon dito'y lugar yaw, ha? Sa anak ko man nga imay. Kunamlano asino maday ta sa lume. Kusilapan nakki din akasta. Di na mangaron pagbagay ti agkusilap ay nawaw. Anya ti kunam, nanang? Mabusurak iti day ta katugangam, Carlos anak ko. Apay, adda ka diti sa anyo nagkinawatan. Ti kuna na siguraw, nalipatak ti imbalikas na kanyak iday. Ay nananang, nabayagan day jay. Sa maysa, agpada kayo nga adda ti nagkurangan na. Inuyaw yu ti physical nga itsura ti tunggal maysa. Uray manupay atawan ti lumabas. Jak tupulos malipatan ti kasdya nga inaramid na. No adala ang pagluganak, agawid aklatan. Kasangsangput mo pa'y laang, nanang. Enjoy yung kitdi ati bakasyon mo. Tulungan ka amang idasaritik kanin tayo, nanang. Syaklaangan, Jeric anak ko. Mangirwar ka iti plato kan kutsara. Wala, nanang. Adaman ti salutsudak, nanang. Anya day ta anak ko. Nakitak dalula itay. Agkin-kin no silap damat.
Anya? Wen, saan da pingagsarita? Abi akas dyan, nanang. Ay, kwa anak ko. Iyo. Ikanak man kit diti may sa plato dita? Nakaidasara ko niti kanan tayo. Ayabam dananang tamangan tayon, Carlos Lakay. Wen, bakit? Makan tayo, nanang. Umuna kayo latan amangan, Carlos anak ko. May mayat lata, ano, agigitan tayo ang mga nanang. Amangan lumabuy si taklang iti pa nag-group-ro pa day ta sa lume. Jak tuki di matil montiin na pa Ay nawaw, ni nanang man. Na, iba't siya naklatan iti si Daag. Sa anak pa'y matki di ang mabisin ah. Kunak man no, nagbakasyon kayo dito, hitap no ag-enjoy, nanang. Kumaa, gam kasano ama enjoy ko ngay no adamat da ita sa lume. Ha, ni nanang man. Abalayan sa lume, kunayo mat. Kadagiti amin nga abalayan ko, isulaang ti kasta. Jak mawatan ti ugali na. Nay dom-dom mamay. Dananang ngay, Carlos Lakay. Iba't yan tayo kano iday ti kanandalay ni bakit? Pagpadadaan na pride. Kontrolang ta boses mo, Lakay. Amangan numangagmanan ni Jerry katag sa ludsod kanyak. Narigat ti agpanunot iti rason. Diyak amo katagitang agabalayan, bakit? Kasano nga rodan day talakay. Agbakasyon da kasta. Agkukulong dalatan iti silid Mabusuro ka no ni nanang ko, kananang mo. Kastamat ti kuna ni nanang kanyak lakay. Kagura namat ni nanang mo. Bakit? Anya nga taaya ti aramidon. Tapno agsubli ti nasaya at alinangan dagiti agabalayan. Sakit ti ulo mo ti ipapaida ka tata. Gumatangak man iti asukar, Mari Mona. Day talaang, mare. Wen Mare. Ay, Mari Lenny, adaman ti saludsudakan ka. Anya day ta, Mare. Nagbakasyon gayam dagiti agabalayan di tabalayo, mare. Kaano pa'y? Idi pa'y Lunes asimbang da, Mare. Parikot mi nga rod kan lakay ko. Ay, nawaw. Apay mo at mare. Katwan taaging ga ita kat kagura da titunggal maysa. Di da pa'y nakapag-move on iti panagapada idi kalay sami ka ni Carlos. Ay, nawaw. Nabayag mo tanday jay, mare. Manu atawanan tinapalabas. Day tangarod kat Mare. Mano atawanan tinapalabas. Ngam aging ga itagayam kat di da pa'y nalipatan. Dahil tatirigat na, mare. Mala, urayam tigat-gatang, mare, ta isupot ko labiit. Asino tinagluto iti sinigang Carlos anak ko. Ni abalayan nyo nanang. Nagboluntaryo ngamin ngagluto. Isumalagayam Ay nawaw. Anyat kahit mo asawa na. Isumat lagayam makastoy tiraman na. Saan anaimas? Isublik lang nga tag sidaklatan iti bugkuaw. Aday tamanin nanang. Kimaro man ti kinapradyo. Kat no naimas man. Day tamot laang ti sindami itay. Jak nga rod kaya tiraman na. Ano saklatan ti agsida iti bugkoong. Gam ti agsida ti inloto na ita sa lumay. Anya. Datangkan mo to'y inapoy tayaw, lay ni anak ka. Shh! Tangiwat yun, nanang. Amangan numangag niya balayan mo. Isuman na napagapaan niyo. Kalpuno mo. Iso tinaglutoan niya. Di na siguro binantayan. Wano kurang ting karga na adanaw. Tangiwat mo kunakmat, nanang. Uray kita manak ka, half cooked inluto na ngayon na pa, Agin lalaing nagsasaw. Ngam kasto'y magayam tiluto na. Ay, awan, ano kasta, nanang? Talaga asaan ama urnos ti parikot iti nagbaetan niyo. Uray saanan. Awan tinasakit abakrang kaulay ni. Kita umot at inluto na ngayon na pa, Natangken. Kasano akanan day tangay alaman? Agpaanawa kayo mat, nanang. Ay saan? Saan nakapaabak iti day tabebang? Ha?
Inuyaw na tilutok asinigang idinapalabas nga aldaw. Iso asaan amabalain nga agul uli makaklatan. Makapaawang ganas matiag kape. Ay nawaw, siya ka ditipat patamaam dita, bebang. Adda ka din ang ngagmuanagan na sa lumay. Na, apay, ada ka diti daduma a tao dito, ajak makita, kanududu atamat lang. Amo malagayam, agsaludsod ka pailaang. Amaw, si kabebang. Idi pa'y nga ano sakti kasta nga ugalay, ma? Ay katuray siya kmatla. Apay ti kunam ka de, kayat ka nga agbalen nga abalayan ka. Saan Apulos? Kaltoray siyak mata, numabalin laang ti agpili ti abalayan. Na, Anyan ti mapaspasamak dito, aya? ay bagbagaan day ta katugangam, Carlos anak ko. Ah, Mabalin ka de. Ano aga pa kayo kat adayo? Tapno saan amang nagtapu ko yo? ah. Anyat na pasamak idi awanak nanang. Day taabebang tinangirugi iti apa, Leni anak ko. Ay nawaw, kasta ti pakpakita yu iti apu ko yu. Apay asyak ti pangibagam iti kasta. Kati katugangam mo tinangirugi anak ko. Agpada kayo laang nanang. Awan nagdumaan yu. Sana, natangtangsit day taabebang ngam iti siya. Sino tinatangsit, Lola Salome? Ah, ay kwa, Jeric, apo. Oh, makita yu day ta nanang. Ni Lola Bebang ka diti pagsasalitaan nyo? Ay isaan mo, Jeric, apo? Saan, Jeric, anak ko? Kamali ti panakaawat mo iti imbaga ni Lolam. Saan ani Lolam Bebang ti pagsarsaritaan me? Husto ni nanang mo, apo. Ayan. Ti kumarik ti pagsarsaritaan may. Ala anak ko, no awanan ti aramidem, mapan ka iti sala. Maturog kan, katni, anya ti orasan anak ko. Makitam day jay nanang. Saan ko maungaing gagara, anak ko? Mamin ano nga min ayan, no agpinakawan kayon nga gabalayan. Manungal daw yun ditoy. Ngam kasta pay lang ti ipakpakita yu iti apu ko yu. Ti kunayo pay, agbakasyon kayo. Kasano ngay ama-enjoy yu ti bakasyon yu no kasta. Ay, pasensya ka, Lenny, anak ko. Pangaasi yu nanang. Agpaanawa kayo kumamot. Tasan kayon nga ubing. Apay ngay asyak lang ti pangibagbagam iti kasta. Baga amot day di abebang ah. Ibagak to ka ni Carlos. Takasarita namat ni nanang na. Saan anasaya at ti kasta nga aramidan yu. Apay asan ka pa ilang amaturog? Kat Rabin, Lenny, bakit? Kasano ko maamakaturog da tao. Kit inaldaw mo't ti panagap. Apa dagiti agabalayan. Uray ni nanang, narigat mo't ama kasarita, tayo pilit na mo't ti kayat na. Awan nagdumaan dala kay. Agpadadalaang amahilig ngagpinnabason. Anya nga tayo ti aramidan ta, tapno maurnos tayo na. Pinadas tamot ida a kinasarita. Ngam awan latamat. No paawidan ta nga ida, ang mga no agbutang da bakit? Mga no panunutan da. Saan ta akayat ngagbakasyon da dito ilakay. Siyempre, itsyang bata no agapa da manan. Makauma ti aganawa bakit? Nasakitan ti ulok kilapayag ko. Sige, Herod. Kasta ti aramidan talakay. Good morning, Lenny, anak. Ay, nawaw. Anya ter aramidam dito'y kusina, bebang. Katsi ka, anya ti aramidam dito'y kusina sa lume. Umayak lang agkape. Dakas ka day. Mabalin ka, day. Ano agkap-kapiak, di ka makigidgidan. Urayaw mamalpas da tao. Naglawa mo tilamisaan. Wan ngamjak nga rod matilmon ti kapek no kasta makitkitak ti rupam. Ha? Saan kon aparikot dayta? Na, talaga kalkalabanan na.
Tiko nam kaday kat nalipatak ti imbagam iday nga agropro pa ak ababaw nan. Kat oray si kamat. Anya ti imbagam kanyak. Nalaadak. Ha, kasta gaya ma. Ay, anay ko. Ibatam ti badaw. Tano sa ay pungot ka talaga. Ano? Lumaban ka ka makinaman! Bakit? Agring ka man, bakit? Makatugturo kak pailaang lakay. Apay aya. Dananang, agbinbinog ka da abigbigatan. Ay nawaw. Anya ti kunam. Dananang ta, dagiti agabalayan, agap apa damanan. Dahil piniparakan ka! Di ko Nangag lang mo? siguro agpaabak ka. Ay, Uray ah. ka ladram ti kadakkel mao sa anak nga agpaabakan ka. Una yan dagita. Awan lat aramidan dan di agapa. Bay aman, di mo idaanawaan para makita Uray si kamat Kasano nga rod na kinabing da dita? Ay na, babakot dan lakay. Amo dan ti husto kan saan. Puunay mo no inaldaw nga aganawa ta. Ay da talaga anatangsit day ta sa lume. Nanang, ato siguro tinaisawang mo o di na nagustuhan. Ay nawaw, iso tinangirugay. No saan na nga inggoyot ti badok, saan kami kumaan naglaban. Kitain nyo man talaga ngayon, nanang, oh. Ah, Agsarming kayo tapno makita yo. Naimbag ta saan pa ang nakariing ni Jerry. Sigurado nga adumanon ti saludsud na no nakita na kayo nga agap-apa. apay matakas tananang. Idi pa'y nga ibagbagak kada kayo, aliklikan nyo ti makiapak ni abalayan nyo. Ngam didak mo ti pangpangag. Suri nga minan ali ni anak ka o. No si bibiyag pa'y laang day di tatang. Sir munan na kayo manan. Kas kayo la ubing iti kastangar aramidin nyo. Naimbag paikit di ti ubing atag paanawa. Da kayo ngay. Saanan ama ulay anak ka o. Ay talaga asaanan ang maulit nanang. Itulod da kayon kan ni Carlos. No kasta, paawidin na kamay. Awan matlaang sir-sirbiyo ang nagbakasyon ditoy. Taday taagap, pamater aramidin nyo. Ay talaga asaanan ang maulit anak ko. Promise, jak pa'y kaya ti agawid lene. Amumag, awan ti kadwak, ijay balay. Nanang, agimpake kayo. Anyat kayat mo asawan, Carlos. Itulod kayo ni Jacinto tagawid kayo. Awagak ni Manang, tasukunan da kayo di paradaan. Ay, jakpay kayat ti agawid, anak ko. Kat no dahi tagap apatar aramidin yung agabalayan. Ay, saanan ang maulit. Promise. Grabe kayo. Sigurado kayo kadi? Wan, no kayat mo, kasaritak na balayan sa lume. Urnusan mi ti parikot me iti nagbautan mi nga agabalayan. Pasensya ka, naabalayan sa lume. Uray siya, kaya't kumiti agkid daw iti pamakawan mo, abalayan bebang. Napakawan ka, naabalayan. Ay, siyak nga'y, napakawan na kademat. Ay uwo na balayan. Agpada tamot ang nagkamalay. Isu arumbang laeng agpinakawanta. Ay na, agaman na klaunay abalayan. Ala, agtugaw ka, ta itimplaan ka iti kapem. Ay, ikwa. Ay, saanan abalayan bebang. Nakababain mo't kun ka. Ay, okay laeng kanyak abalayan. Peace offering kumatan ka Sika ti makambaw. Ay, siya tumati agluto iti pamigat tayo. Nukasta kumakanayon, di met kuma. Awanan ti pagsakitan ti ulo mi nga agasawa. Ay na, pasensya kayo madan Carlos. Lene, bidrut may nga gabalayan. Malangarod, aramidan nyo no, anya ti rumbang nga aramidan nyo. Inton madamdama, agpiknik tayo ijay beach. Tapno ma-enjoy yung matibakasyon nyo Ikariyo lang
Nga san kay nga agap-apa? Ay, saanan talaga, anak ko? Mangrugi ita. Friends kami manun kun abalayan bebang. Ay, nawaw! Sursurwam ti mamakawan tapno saanen a dumakkel ti gulo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.